Ӕдзухдӕр ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕнын. Бӕстӕйы прокуратурӕ нысан кӕны йӕ 100 азы юбилей. Абон йӕ 100 азы юбилей нысан кӕны республикӕйы прокуратурӕ. Уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Сӕ коллегӕтӕн рарфӕ кӕныны тыххӕй сӕм ӕрцыдысты ӕфсымӕрон паддзахадты минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ нысан кӕны йӕ 100 азы сырӕзты юбилейы цытджын ӕмбырды кад кодтой куыстуаты службӕгӕнджытӕн. Республикӕйы генералон прокурор Собаты Григорий сын раарфӕ кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл рӕсугъддӕр фӕндиӕгтӕ. Законность – основа государства, мы призваны ее охранять. Конституцией страны органам прокуратуры отведена особая роль высшего надзорного органа. Нет такой области, куда не должно заглядывать надзирающее око прокурора. Пусть у нас пока сейчас не все получается, мы выражаем уверенность и заверяем народ, руководство страны, что титановый стержень, заложенный в фундамент в далеком 1923 году и укрепляемый нашими великими ветеранами и действующими сотрудниками по настоящее время, позволит выстроить мощнейшую непоколебимую систему, призванную в любое время дня и ночи встать на защиту законов, интересов гражданина, общества и государства. Цытджын ӕмбырды дзырд цыд прокуратурӕйы органты ветерантыл, кӕцытӕ алы рӕстӕджыты куыстой ӕмӕ лӕууыдысты йӕ сӕргъ республикӕйӕн уӕззау политикон ӕмӕ кризисон уавӕрты. Уыдон сӕ профессионалон хӕс ӕххӕст кодтой кадджынӕй. Уый-йеддӕмӕ ма прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбонмӕ раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ сын президент Гаглойты Аланы номӕй бакаст фыстӕг. Югославская прокуратура имеет глубокие корни. Ее история началась ровно 100 лет назад, 1 октября 1923 года. Все эти годы вы с честью и достоинством выполняли и продолжаете выполнять возложенные на вас задачи по защите законных прав и интересов наших граждан, борьбе с коррупцией и обеспечению верховенства закона. Прокуратурӕйыл 100 азы цы хӕсты боны цытӕн бӕрӕгбонмӕ делегацитӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕ, Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ, афтӕ ма Абхазы генералон прокурор Адгур Агрба. Уый уӕлдай банысан кодта юбилейон датӕйы нысаниуӕг, зӕгъгӕ, сымах кадимӕ ӕххӕст кӕнут уӕ бӕрнон хӕс, банысан кодта уый. За это время у прокуроров сформировался особый характер, которому присущи твердость, честность, принципиальность и профессиональное отношение к делу. И сегодня прокуратура, как единая централизованная система, играет важнейшую роль в обеспечении прав и свобод граждан, надзоре за своевременным и точным исполнением прав и свобод граждан, положений Конституции и законов страны, вносит серьезный вклад в развитие Южной Осетии как правового демократического государства. Арфӕйаг фыстӕджытӕ ма бакастысты Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокурор Игорь Красновӕй. Уый дӕр прокуратурӕйы коллективӕн ӕрӕрвыста хъарм ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгты ныхӕстӕ. Поздравляю со знаменательной датой – столетием со дня образования прокуратуры Южной Осетии. За вековую историю своего существования Юго-Осетинская прокуратура доказала свое главное предназначение – обеспечивать верховенство закона, самоотверженно служить своей родине и народу. Компетентность, верность служебному долгу и личная самоотдача помогают прокурорскому корпусу, сохранившему лучшие традиции и богатый опыт, ежедневно решать задачи по противодействию транснациональной преступности, защите прав граждан, интересов общества и государства. Прокуратурӕйы кусджытӕ сты законы гарант, уыдон бӕрӕг бынат ахсынц ӕмбӕстӕгты цымыдистӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахад сфидар кӕныны хъуыддаджы. Сӕ бирӕазон ӕмӕ ӕнӕкъӕм куысты тыххӕй прокуратурӕйы кусджытӕй иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ, ордентӕ ӕмӕ кады фыстӕджытӕй. Афтӕ ма президент Гаглойты Алан хӕлардзинады ордентӕй схорзӕхджын кодта абхазаг бӕстӕйы генералон прокурор Адгур Агырбай ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы организацион-барадон управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Сергей Мусолины. Цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Плитьяна Медойты Ренат, информацийы рауагъдабон. Прокуратурӕйы орган йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ сӕрмагонд бынат ӕрцахста ӕхсӕнады царды. Прокуроры куыст зын ӕмӕ бӕрнон у. Прокуратурӕйы кусджыты архайды тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Абон республикӕйы прокуратурӕ нысан кӕны йӕ ӕнусон юбилей. Прокуратурӕйы кусджытӕн ис вазыгджын мисси паддзахады бартӕ хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Кӕддӕриддӕр ацы куыстуаты кусджытӕ цӕттӕ сты фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнынмӕ. 100 лет со дня образования органов прокуратуры в Юго-Осетинской области для начала, а потом уже, соответственно, Республики Южная Осетия. Для нас это не просто дата, это лишнее подтверждение тому, что органы прокуратуры, они состоялись. Ныне действующий состав органов прокуратуры, он обновлен, представлен из себя практически в своем большинстве молодыми специалистами, имеющими огромное желание служить Родине. Выбранная ими профессия, она сложная. И для великих достижений, так сказать, и свершений им необходимы силы. Что я им желаю в сегодняшний день? Я желаю им достижения великих побед, карьерного роста, процветания, благополучия, ну и, соответственно, мирного неба над головой. Прокуратурӕйы абон кусы 100 бӕрзонд квалификацигонд кусӕджы. Бирӕтӕ дзы кусынц дӕсгай азты, ис дзы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ уыдон дӕр цӕттӕ сты закъонад хъахъхъӕнынмӕ. Елбачиты Лиана прокуратурӕмӕ кусынмӕ ӕрбацыд 2007 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы адӕмы бартӕ ӕмӕ закъон хъахъхъӕнынмӕ. 2007 года по 2014 я работала в следствии, то есть работала прокурором-криминалистом. Но потом, когда поняла, что это не женское дело, то, ну, работая прокурором-криминалистом, я интересовалась в том числе работой других отделов, управлений прокуратуры. И больше всего меня заинтересовала работа именно участия прокурора в судах. И в 2014 году я была переведена в этот отдел. Важность данного направления, на мой взгляд, в чем состоит, то есть участие прокурора в судах. Во-первых, здесь прокурор представляет не только интересы прокуратуры, но и интересы государства в целом. Поэтому к поведению и поведение, и то, что будет сказано прокурором в суде, это должно соответствовать самым высоким стандартам, поскольку именно потому, что будет говорить прокурор, как он себя будет вести, общество и человек оценивают правозащитную функцию прокуратуры. Поэтому я считаю, что это очень важное направление. Прокуратурӕйӕн ис ахсджиаг мисси адӕмы бартӕ хъахъхъӕнын. Ныр 16 азы дӕргъы Елбачиты Ирина никуы фӕфӕсмон кодта йӕ равзаргӕ дӕсныйадыл. Йӕ профессионалон фӕндаг уый райдыдта слестгӕнӕн управленийӕ. Задача прокурора состоит не только в том, чтобы обвинить человека. Задача его состоит помимо этого еще и в том, чтобы значит, защитить права потерпевших в ходе судебного разбирательства. Также обеспечить право подсудимого на справедливое наказание. Ведь целями наказания являются достижение социальной справедливости, значит, исправление осужденного и, соответственно, предупреждение совершения новых преступлений. И наказание должно соответствовать этим целям. И, естественно, оно должно соответствовать и совершенному преступлению, и всем обстоятельствам, в том числе характеризующим личность человека. И для того, чтобы все эти обстоятельства учитывать, конечно, прокурор должен обладать такими качествами, как справедливость, и, соответственно, он должен объективно подходить к каждому делу, обладать высокой нравственной культурой, правовой культурой. Сӕйраджыдӕр конд у закъоны принциптӕ, рӕстдзинад ӕмӕ барадон фӕтк хъахъхъӕнын. Куыстуаты службӕгӕнджытӕ ныфс ӕвӕрынц, зӕгъгӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ дарддӕр дӕр кад ӕмӕ цытимӕ ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон.